Үрдүк үөрэх кыһатыгар докумуону туттарыы кэтэҕинэн онлайн барар. Күн бүгүн балачча үөрэххэ туттарсааччы бэйэ докумуонун туттарда. Бу сылга үөрэххэ туттарсыы үчүгэй да куһаҕан да өрүттээх буолла, саамай уустуга тыа сиригэр интернет мөлтөҕө буолар. Маны таһынан туттарсааччылар биир саамай тэнийбит сыыһаларынан докумуоннарын ситэри ыыппаттара буолбут. Тутар хамыыһыйа эппиэттээх сэкирэтээрэ Елизавета Ильина сиһилии кэпсээтэ. Елизавета Алексеевна дорооболорун. Дорооболорун. Быйылгы дьылбыт дьоруоталаах буолла. Бу үрдүк үөрэх кыһатыгар киирии бэс сүлбэ күнүттэн саҕаланна. Номнуо туох түмүктэр баалларый? Осуйан тугунан уратыланна? Егелер август ыйга биирдэ биллэрэ буолуо. Ону иннэ гынан буоллаан бу кэнники эмиэ приказ тахсыбыта Министерство науки и высшего образования хэттиһи сүр балтын үөмэрдээх. Онно буоллаҕына уже хас то есть хаһан приказ тахсара уонна хаһан документ тутан билэрбит эмиэ барыта уһурулла сылдьар. Иннэ гынан буоллаан бу бакалавриат специалитет атаһымнарыгар бюджетнай миэстэҕэ именно ЕГЭ-нэн киирэр абитуриеннар кинилэр буоллаана атырдьах ыйын 18 күнүгэр диэри документ туттарыахтарын сөп. Онтон 22 чыгылаттан уже приказтар тахсаллар. Иннэ гынан атырдьах ыйын 26 күнүгэр бюджетнай миэстэҕэ бүтэһик приказ тахсар. Ону таһынан эттэххэ, аспирантура уонна магистратура таһымнарыгар докумеммытын буоллаҕына бэс ыйын как раз бэс ыйын сүүрбэтиттэн саҕалаан бараммыт от ыйын сүүрбэккитигэр диэри тутуохпут, онтон ол кэнниттэн экзаменнар буолаллар, от ыйын 31-гэр диэри, онтон уже атырдьах ыйын хаҕаланыытыгар уже зачислениенэн ыытыахпыт. Уонна кыракый эмиэ уларыйыы баар, орто анал үөрэх программатыгар киириигэ урут буоллаҕына холобур 15 августка бүтэр буоллахпытына быйыл бу бэс ыйын сүүрбэтиттэн саҕалаан бараммыт атырдьах ыйын сүүрбэ биһигэр диэри документ тутабыт. Онтон уже ол кэнниттэн сразу зачисление барыаҕа. Онно атырдьах ыйын бүтүүтүгэр диэри эмиэ бюджетное зачисление приказтара тахсаллар. Үлэбитин дистанционно саҕалаатыбыт. Бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр бастакы абитуриеннар уже докуменнарын биэрбиттэрэ. Ол курдук бастакы күҥҥэ биһиэхэ где-то тонтан тахса киһи заявление биэрбитэ. Ол заявлениебыт биһиэхэ 105 курдук буолан тахсыбыта обработанное заявление. А так бастакы күҥҥэ, конечно, интерес улахан этэ. Анонсирование буолан элбэх абитуриент элбэх аккаунт оҥорон уже онтукатын бартын киирэн көрө сылдьаллар да. Ол иннэ гынан бастакы күммүтүгэр биһиэхэ холобур аҕыһын бырыһан вопрос киирбитэ барта личный кабинет абитуриента диэн туһунан этэ. Ата бу билигин эттэххэ абитуриеннарбыт билигин бу именно көрбүппүнэн 200-тэн тахса киһи биэрбит. Онно иннэ гынан буоллаҕына 400-тэн тахса заявление, 412 заявление буолла. Улахан ураты диэн буоллаҕына оҕолор, выпускниктар, быйылгы выпускниктар өссө экзамен туттара иликтэрин документ туттарыахтан сөп. Итини эттэххэ буоллаҕына, холобур, бу быйылгы мин көрдөхпүнэ оскуола оҕото буоллаҕына, бу быйыл именно бүтэрээччи оскуола оҕото аҥаара курдук, сүүстэн тахса ол именно быйылгы бүтэрээччи оҕолор. Онтон буоллаҕына где-то отут бырыһыана куорат оҕото курдук көрдүм, онтон 70 бырыһыана улуус оҕото. Улуус оҕото диэн Хунтаар оҕолоро, оҕолоро бааллар эбит, Ньурбаттан оскуоланы бүтэрбит оҕолор эмиэ бааллар көрдөххө. Так улахан буоллаҕына, били ошибка курдук диэн эттэххэ, абитуриеннар, сорох абитуриеннар бэйэлэрин анкетнай даннайдарын эрэ толорбуттара бааллар. Холобур, ким диэн ааттаахтара баар, хаһан төрөөбүттэрэ, ханна төрөөбүттэрэ баар, а так били паспорт да суох, аттестат да суох. Инньэ гынан буоллаан бу биһиги именно көрөрбүтүгэр, оҕону абитуриены идентификациялыырбытыгар буоллаҕына, үлэһит кини паспортнай данные, то есть паспорт скана баар буолуохтаах, ханна олорорун кытары уонна сведения ранее выданных паспортаах диэн эмиэ наада, тоҕо диэтэххинэ бу быйылгы то есть билиҥҥи Россия гражданнара бары сүүрбэ аттестаттарын уларыталлар. Ол иһин буоллаҕына, холобур, уоһэттэлэргэ уон аҕыстарга туттарбыт результаттара биһиэхэ көстүбэт буолан хаалар, ол иһин ону эмиэ диибит. Уруккутун курдук, холобур, били улахан конкурстаах биир специальностарбыт диэн медицинскэй, биир хаһан баҕарар онно элбэх, финансово-экономическайга элбэх, онно институт математика элбэх. Институт математика билиҥҥи туругунан көрдөххө даҕаны, онно мин көрдөхпүнэ хаам үрдүк бааллаах оҕолор онно киирэллэр, онно мединститукка киирэллэр, уонна олимпиадник диэн оҕолор эмиэ онно киирэллэр эбит математика өттүгэр. А так бастакы целевик диэн киһибит ыыппыта заявлениетын, онтука Пуллана Чукотский автономный округ олохтооҕо быйыл стоматологияҕа киирээри целевой договор түһэрсэн ыыппыта. Онтуката договорун туппуппут, көрбүппүт. Барыта туохтарынан көрдөххө, проверканан көрдөххө барыта үчүгэйдик уруллубут. Елизавета Алексеевна эппиэтиҥэ махтал, үлэҕэ тиэстиилэри көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.